Daniel Levianto. Saya akan melaksanakan tugas komunikasi, informasi dan edukasi tentang bab medikasi obat batuk. Terima kasih. Assalamualaikum, selamat malam. Waalaikumsalam, malam. Ada yang bisa saya bantu? Saya sedang mencari obat batuk. Cari obat batuk. Sebelumnya dengan saya bicara dengan siapa? Saya dengan Mas Fahmi. Mas Fahmi, ada keluhan-keluhan yang ingin disampaikan? Tenggorokan kering dan batuknya tidak ada dahaknya. Baik, apakah ada gejala yang lain? Tidak ada. Tidak ada. Oke, sebelumnya saya ingin memberi obat batuk, yaitu obat OBH, diminum 3 kali sehari 1 sendok makan. Apakah bisa dipahami? Baik, obat ini memiliki efek, salah satunya adalah kantuk, jadi disarankan setelah meminum obat ini disarankan untuk beristirahat. Apakah sudah dimengerti? Silahkan kalau dimengerti jelaskan apa yang saya sampaikan yang tadi. Obat ini diminum 3 kali sehari dan memiliki efek samping yaitu ngantuk. Disarankan setelah minum obat untuk beristirahat. Baik, jika dalam 3 hari keluhan-keluhan tidak dapat segera disembuhkan, saya sarankan untuk kembali mengecek atau periksa ke dokter. Baik. Baik, apakah ada yang lain?